Hay uno que me han ganado una otra vez, pero... ¿Cuánto tú le vas a dar que te gane? El primer premio, si llega. Si te gana. Si llega. Yo vengo a matar, yo no vengo a jugar. O sea, yo vengo a ganar. Pongan por ahí. Y voy para Récord Guinness. ¿Vas para Récord Guinness? Voy para Récord Guinness del billar, acuérdense. Aquí es 440. De viernes a domingo. Si no lo han hecho, voy de primero. Récord Guinness del billar me encanta. Acuérdense. Tito está roncando. Yo no bebo, yo no fumo, pero me gusta el billar y bailar esto. También es otra. Ah, ok. Pero tú le ganas. Se me he ganado, sí. ¿Y tú vienes para la compe? Claro. O sea, tú vienes por esos 100 billetes. Bueno, claro que sí, por lo menos 100 o 50. Ah, bueno. ¿Cómo es? El primer premio es El primer premio, si gana, 100 pesos. 100 Segundo, pues, 100 pesos y un trofeo. y un trofeo. Y el segundo, pues, el trofeo y nada más. Ok. Tienes que ganarle a Tito, Ángel. Vale, vamos a ver. O sea, el que venga a jugar tiene que ganarle a Tito. Mira, en el torneo no hay break. A mí me gusta jugar banda, pero no hay break en el torneo. Ni para el carajo. Este es a matar o a matar. Por banda es mejor. Y el que dice que se juega, bueno, juegue. A mí me gusta olvidar. No juego como el de Manatí, el de Naranjito, pero yo me gusta olvidar, yo quiero jugar billar. Y si quieres jugar billar y también jugar billar, pues inscríbete al torneo de todo el mundo contra Tito. Otra vez. Pero tú eres el mejor. ¿Se cree mejor? Me considero de los buenos, de los mejores. De los mejores. Sí, Tú vas a ganar. Tito, pero es mejor. Pero es mejor la eliminatoria. No es mejor la eliminatoria porque tú debes jugar con los mejores. entre ellos. Sí. No. La eliminatoria va a ser yo contra todos. Eliminatoria va a ser esto. Tú contra mí y ya, si te maté, te fuiste. Pero tú. Si quieres otra vez, te inscribes 5 pesos más. Pero ¿y si te gano? Pues cualifica para la segunda ronda. Pero tú no tienes miedo. A nadie. A nadie. Les vas a ganar a todito. Yo voy a mí. No, voy a ir a aquel, voy al otro, no voy a mí. Ya. ¿Tú le vas a ganar a Tito? ¿Qué? Un 90%. Que le vas a quitarle esos 100 pesos a la mano. No lo quitas todo, voy a mitad. Es verdad, yo digo que así que se necesitan hombres como tú en la iglesia, que tengan mucha fe. Y dice que me va a ganar a todos. Entonces, por ese lado es buena de parte de él, pero yo creo que